Halo guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi pada video kali ini kita akan unboxing sebuah iPhone yang masih worth di 2019 dan 2-3 tahun ke depan. Dan apakah itu? Ini dia iPhone 7. By the way, saya beli ini di Renan Store. Instagramnya ada di sini. Dan ini seri 7 Plus warna matte black dengan 256. Mari kita unboxing. Ini dia tampilan. Kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Sini ada kitabnya. Itu ada simbol, kemudian kitab-kitab Apple lah. Dan ini dia HP-nya. Ini ternyata. Oke, mari kita simpan dulu. Di sini ada chargernya. Kemudian ada earphone-nya. Kemudian ada kabel datanya. Kayaknya HP-nya ini sisa 6%, jadi harus di charge dulu. Jadi cukup sekian unboxing kita pada kali ini. Untuk reviewnya akan ada di video selanjutnya. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Dan jika kalian ingin review aksesoris apakah ini ori atau tidak, kalian bisa komen di bawah. Bye.